Languta, yingisa, hanya. Buku ya 3. Ku hlula hikwalaho ka Xikwembu. Manghenelo. Avuxeni vanghana. Eka khasete leyi hi ta twa hi laha Xikwembu xi pfuneke vanhu va Israyele ku hlula valala va vona. Mina na n'wina hi ta dyondzisa hi vona. Loko mi twa mpfumawulo, nghenani eka xifaniso xa buku ya buraweni. Xifaniso xo sungula, Yoxuwa a lwa na Maamaleka. Eksoda ku avanyisa ka 17 ndzimana ya 8 ku ya ka 13. Matewu 18 ndzimana ya 19. Vanhu va Israyele a va nga ri na tiko ra vona. A va famba-famba emananga, kambe Xikwembu xi va tshembisile tiko ra Kanana ku va kaya ra vona. Xikwembu xi hlawula mujahana Joxuwa ku va murhangeri wa mavuthu ya Israyele. A ku ri nkarhi wa loko Muxe a nga si lova. Van'wana va Amaleke va nghenele Vaisrayele, kutani Muxe a ku eka Yoxuwa, Hlawula wun'wana wa vavanuna leswaku va ya lwa na Maamaleke. Mundzuku ndzi ta yima ehenhla ka ntshava na nhonga ya Xikwembu emavokweni ya mina. Loko Muxe a khome nhonga ya Xikwembu, Yoxuwa na Vaisrayele va ta swi kota ku hlula Vaamaleke. Kambe voko ra yena a ri karhele, nakona a nga ha kotangi ku khoma nakambe. Kutani Vaamaleke va sungurile ku hlula nyimpi. Madyambu yalawo vanhu va rilile va gungula hi mhaka ya varhangeri va Xikwembu Muxe na Aroni ni le ka Xikwembu. Xikwembu xi hlundzukile hikuva vanhu lava a va nga xi tshembi. U va tlherisele endzhaku emananga malembe ya 40. Hinkwavo Vaisrayele lava nga tshembangiki Xikwembu va lovile eka mananga lawa. Kutani vavanuna vambirhi va khomile mavutho ya Muxe ku kondza ku va madyambu. Kutani Xikwembu xi pfuna Yoxuwa ku hlula Vaamaleke. Xifaniso xa 2, Tinhlori ni mihandzu ya Kanana. Tinhlayo ku avanyisa ka 13 ndzimana ya 1 ku ya ka 33. Tinhlayo 14 ndzimana ya 1 ku ya ka 38. Loko Vaisrayele va tshinelela mindzelekanini ya Kanana, Hosi yi lerisile Muxe ku rhuma vavanuna va ya kamba etiko. Muxe u rhumele varhangeri va 12 ku katsa na Joxuwa na Kalebe. Endzhaku ka masiku ya 40, vavanuna lava va vuyile va ta nyika Muxe mahungu lawa, Hi yile etikweni leri u hi rhumeke eka rona, kunene i tiko leri pfelelaka hi ntswamba ni vulombe, ri nonile, mihandzu ya kona hi leyi. Kambe vanhu lava va tshamaka kona va ni matimba na miti ya kona yi tiyile swinene. Kutani Kaleb a miyeta tinhlori kulobye a ku, A hi fambeni hi ya tika tiko ni swa kona hikuva hi nga swi kota. Kambe vavanuna lava va ku, Hi nga ka hi nga swi koti ku hlasela tiko leri hikuva ra hi tlula hi matimba. Kutani va hangalasa xiviko xo biha hi tiko leri. Vusiku byebyo vanhu va rila va vilela hikwalaho ka varhangeri va Xikwembu, Muxe na Aroni, hambi ni le ka Xikwembu. Xikwembu xi hundzuka hikuva va nga xi tshembi. Kutani xi va tlherisela nakambe emananga masiku ya 40. Hinkwavo lava va nga tshembangiki Xikwembu va file emananga. Xifaniso xa 3. Vanhu va Israyele loko va pela nambu. Yoxuwa ku avanyisa ka n'we ndzimana ya n'we ku ya ka ya vumbirhi na Yoxuwa ku avanyisa ka nharhu ndzimana ya n'we ku ya ka ndzimana ya 17. Endzhaku ka ku lova ka Muxe, Xikwembu xi hlawule Yoxuwa ku va murhangeri wa Israyele. Kutani Xikwembu xi ku ka Yoxuwa, Muxe nandza wa mina u lovile, kutani sweswi wena ni hinkwavo va Israyele tiyani mi titshemba, hikuva u ta rhangela tiko leri ku teka tiko leri ndzi mi tshembiseke vatata wa tata wa vona leswaku ndzi ta va nyika rona. Xikwembu xi tshembisile Yoxuwa ku va na yena ni ku n'wi lerisa hileswaku a yingisa marito ya xona. Kutani Xikwembu xi byela Yoxuwa leswi a faneleke ku swi endla. Vapriste va Israyele leswaku va na bokisi ra nkoka leri vuriwaka areka. Yi khome milawu ya Xikwembu eka maribye. Xikwembu xi va byele leswaku va teka areka va ya enambyeni wa Yordani. Nambu a wu tele kambe hi nkarhinyana loko mupriste a khumba mati, nambu wu oma hi tlhelo wu yima ku khuluka. Vapriste va yima exikarhi ka nambu loko vanhu va pelela eKanana emisaveni yo oma. Xikwembu xi lava ku dyondzisa mina na wena leswaku loko hi rhuma ku endla swilo, hi fanele ku yingisa, hi tshemba yena leswaku hi endla ku rhandza ka xona. Xifaniso xa vumune. Makhumbi ya Yeriko ma mbundzuka. Yoxuwa ku avanyisa ka ntlhanu, ndzimana ya 13, ku ya ka Yoxuwa nkombo, ndzimana ya n'we. Vana va Israyele va vundzile eKanana kusuhi na Yeriko. Kutani Xikwembu xi ku eka Yoxuwa, Languta, ndzi nyiketile mavokweni ya wena Yeriko ni hosi ya kona ni tinhenha ta kona. Fambani mi rhendzelekela muti kan'we, mi swi endla eka masiku ya tsevu. Vapriste va nkombo va ta rhwala tinanga ta timhondzo ta tinyimpfu emahlweni ka areka. Hi siku ra vunkombo, rhendzelekani muti ka nkombo, vapriste va karhi va chaya mhalamhala. Loko mi twa ku rila lokukulu ka mhalamhala, endla leswaku vanhu hinkwavo va huwelela ngopfu, kutani marhangu ya muti ma ta wa, kutani vanhu va ta tlhandluka va nghena hinkwavo. Kutani Yoxuwa u endlise xisweswo tanihi leswi Xikwembu xi nga n'wi lerisa. Marhangu ya Yeriko ma wa, kutani Vaisrayele va hlula muti. Xikwembu xi byela Israyele leswaku va nga titekeli nchumu. Kambe wanuna wun'we Akani a nga yingisangi Xikwembu. Hi ta mi byela hi yena ndzhaku. Xifaniso xa ntlhanu, Vaisrayele va baleka eAyi. Yoxuwa wa nkombo ndzimana ya n'we ku ya ka ndzimana ya 12 na Yoxuwa wa tsevu ndzimana ya 18 ya 19 ya 24. Kusuhi na Yeriko a ku ri ni tiko rin'wana ra valala leri a ri vuriwa Ayi. Yoxuwa a fanele a hlula tiko leri, kutani a rhumela vanhu ku ya hlula tiko leri. Tinhlori leti ti vuyile ti fika ti ku, Ku nga ri hinkwavo vanhu lava nga ta ya eAyi, kambe vanyingi va vona va na mavandla lamatsongo. Kutani Yoxuwa a rhumela vandla leritsongo ku ya hlula Ayi. Kambe vavanuna va Ayi a va tiyile ku hlula vanhu va Israyele. Van'wana vavanuna va Israyele va dlayiwile, kutani van'wana va tsutsumile ku sivela ku dlayiwa. Kutani Yoxuwa na malandza ya yena ya Vaisrayele va wile hi swikandza emahlweni ka Areka. Kambe Xikwembu xi ku ka Yoxuwa, Yima, u endla yini xana ehansi ka xikandza xa wena? Vaisrayele va dyohile, va tshovile ntwanano wa mina lowu ndzi wu endleke na vona. Va tekile swin'wana leswo yila swa tisilivhere na golida leyi a yi fanele yi ya endlwini ya Yehovha, kutani va hembile hikokwalaho ka ku Vaisrayele a va kotangi ku hlula valala va vona. Yehovha u byele Vaisrayele leswaku va fanele va veka silivhere na golida endlwini ya yena. Eka leswi hi dyondza leswaku Xikwembu xi ta xanisa lava va nga xi yingiseki. Loko hi nga yingisi Xikwembu, hi titwisa ku vava, hi ta twisa ni lavan'wana. Xifaniso xa tsevu ta ku avanyisiwa ka Akani. Yoxuwa ku avanyisiwa ka nkombo ndzimana ya 14 ku ya ka 26. Yoxuwa u hlengeletile vanhu va Israyele emahlweni ka Xikwembu. Xi kombile Yoxuwa leswaku i Akani loyi a xi dyoheleke. Yoxuwa a ku ka Akani, Ndzi byele leswi u swi endleke, u nga ndzi tumbeteri. Kutani Akani a ku, I ntiyiso, ndzi dyohele Yehovha Xikwembu xa Israyele. Loko ndzi vona eka swilo leswi Xikwembu xi hi ariseke ku swi teka, ntambu leyo saseka ni silivhere, xilaya xa golida, swi ndzi tekile ndzi ta swi tumbeta erivaleni endzeni ka tende. Vavanuna van'wana va swi kumile va swi tisa eka Yoxuwa. Kutani Akani na ndyangu wa yena va dlayiwile, va onheriwa ni swilo swa vona tanihi leswi Xikwembu xi nga vula. Kutani Xikwembu xi susile ku hlundzuka xi ku ka Yoxuwa, U nga chavi, u nga heli matimba, teka masocha ya wena u famba na wona, mi ya ponisa emavokweni ya hosi Ayi vanhu, ndhawu ni tiko ra yena. Kutani Israyele a yingisa Xikwembu a hlula Ayi. Kutani Vaisrayele va yingisa Xikwembu kutani va hlula Ayi. Xikwembu xi vona hinkwaswo leswi hi swi endlaka. A hi nge tumbeti mitirhelo yo biha eka xona kambe hi tivula hi ntiyiso eka swidyoho swa hina hi tivika eka Xikwembu xi ta hi rivalela, xi ta hi hlantswa eka swidyoho swa hina. Wa wena muhlayisi wa mina ku khensiwa rirhandzu ra wena ndzi wa wena hosi ndza ku tlangela ndzi wa wena ndzi wa wena. Xifaniso xa nkombo dyambu na n'weti swi yima. Yoxuwa wa khume ndzimana ya n'we ku ye ka 14. Vaamorita ku nga vabihi va tiko ra Kanani va sungula ku chava Israyele. Tihosi ta ntlhanu ti hlangana eku lwisa tiko ra Israyele. Kambe Xikwembu xi ku ka Yoxuwa, U nga va chavi, ndzi va nyiketa emavokweni ya wena. A nga kona loyi a nga ta tiyimelaka emahlweni ka wena. Kutani Yoxuwa ni vuthu ra yena va famba ku ya lwa ni matiko yalawo, matiko yalawo ya tsutsuma loko ya vona Vaisrayele. Xikwembu xi rhumela xihangu eka valala kutani vo tala va vona va fa. Nyimpi yi ya mahlweni siku hinkwaro. Yoxuwa a khongela kutani xi yimisa dyambu na n'weti siku rero, ku kondza Israyele ri hlula matiko ya valala. A ku zanga ku va na siku ro fana ni rero. Xifaniso xa nhungu. Yoxuwa a lerisa vanhu. Yoxuwa ku avanyisa ka 23 ndzimana ya 1 ku ya ka 24 ndzimana ya 31. Loko Yoxuwa a khalabyile u vitanile vanhu hinkwavo va Israyele endhawini yin'we. U va tsundzuxile hi swilo leswi Xikwembu xi endleke swona leswi xi rhangeleke vakokwa wa vona xi va hlayisa xi va lwela. Yoxuwa a ku ka Vaisraele, Vanani ni matimba mi tikhoma ku yingisa hinkwaswo leswi tsariweke ebukwini ya milawu ya Muxe leyi a yi kumeke yi huma ka Xikwembu. Loko mi tirhela mi tlhela mi yingisa Xikwembu ntsena, xi ta mi susa eka tiko leri saleke endzhaku ka n'wina mi ta fika etikweni ra Kanana. Loko mi tirhela swikwembu swa vahava, mi ta lova eka tiko lerinene leri ndzi mi tshembiseke. Hlawulani namuntlha loyi mi nga ta n'wi tirhela. Vanghana, Xikwembu xi hlayisa switshembiso ka Yoxuwa na Israyele. U va nyiko tiko leri nga ra vona nakona u hlule valala va vona. Hlawula namuntlha loyi u nga ta n'wi tirhela, kutani Yoxuwa a fa. Nala wa hina i Sathane, Kambe hi na Murhangeri Lonkulu loyi a hluleke Sathana. I Yesu Kreste N'wana wa Xikwembu. Hi fanele ku n'wi dzunisa hikuva u tshembisile ndhawu ematilweni hilaha ku nga heriki. Xikwembu xi hlayisa switshembiso swa xona. Vanhu namuntlha hi nga hlawula ku tirhela Xikwembu hi tirhela na Yesu Kreste. Xifaniso xa kaye ta Dibora loko a vulavulela Xikwembu. Vaavanyisi ku avanyisa ka mune ndzimana ya n'we ku ya ka kaye. Ndzhaku ka loko Yoxuwa a lovile, vanhu va Israyele va sukele Xikwembu. A va khongela swikwembu swa hava swa Kanana. Vakanana va kumile matimba eka Vaisrayele, a va va khome hi ndlela yo vava, ku kondza loko va huwelerile eka Xikwembu va kombela ku pfuniwa. Dibora a ri murhangeri wa Israyele. A ri wansati wo lulama. Vanhu va tile eka yena va lava swileriso, kutani a va pfuna a tshamisisa timholovo ta vona. U ringetile ku lava ku va tlherisela nakambe eka Xikwembu xa Israyele. U vitanile Baraka siku rin'wana, a ri murhangeri wa masocha ya Israyele. Kutani a ku ka yena, Teka khume ra magidi wa vavanuna va ntshava ya Tabor. Sisera na vandla ra Kanana va ta mi lwisa, kambe Xikwembu xi ta mi nyika ku hlula. Baraka a chavile kutani a ku ka Dibora, Loko u nga fambi na mina a ndzi nge fambi. Kutani Dibora a ku, Ndzi ta famba na wena, kambe Xikwembu xi ta nyiketa Sisera eka wansati. Vanghana, vanhu hinkwavo va fanele ku tirhela Xikwembu lexi hanyaka. U pfuna lava n'wi tshembaka kutani va n'wi tirhelaka. Xifaniso xa khume ta Xikwembu loko xi pfuna Sisera eku hluriweni. Vaavanyisi va mune ndzimana ya khume ku ya ka ndzimana ya 16. Dibora na Barak va rhangele masocha ya Vaisrayele ku ya entshaveni ya Tabor. Sisera na Vakanana va yile va ya lwa ni Vaisrayele. Sisera a ri na 900 wa swigolonyana swa mavhilwa mambirhi leswi endliweke hi nsimbi. A ti endleriwile ku lwa nyimpi hi tona. Swigolonyana leswi a swi tika ngopfu eka rivala lero oloveke. ka nambu wa ndhawu leyitsongo ya Vaisrayele ni vandla ra kona. Baraka ni vandla ra yena ra Israyele va tile emahlweni ku lwa na Sisera. Xikwembu xi tisile ku hlangahlangana eka xiyimo xa Kanani ni vandla ra xona. Va sungurile ku tsutsuma. Masocha ya Israyele va va landzelerile va va dlaya hi matlhari ya vona. Kambe hi ku pfuniwa hi Xikwembu, vandla ra Israyele ri swi kotile ku hlula vandla ra Kanana. Kambe Sisera ntsena a nga baleka a tlurile exigolonyaneni. Xifaniso xa 11. Yahel u dlaya Sisera. Vaavanyisi ku avanyisa ka mune ndzimana ya 17 ku ya ka 23. Sisera a tsutsumela etendeni ra wansati loyi a vuriwaka Yahel. Yahel a nga ri Muisrayele. Vanhu va yena a va tsakela Vakanana. Yahel a ku ka Sisera, Tana haleni, u nga chavi. Kutani a ya endzeni ka tende a ya tumbela. A n'wi nyika masi leswaku a nwa, kutani a n'wi funengeta hi nguvu. Sisera a ya etlela. Kutani Yahele u tekile bege ya tende na hamula. Kutani a ya ka Sisera hi ku hatlisa loko a ha etlele. U ambexile enhlokweni a tlhela a yi fambisa erivaleni. Hi nkarhinyana Baraka a ta a ri karhi a lava Sisera. Yahele a n'wi vitana a ku, Tana ndzi ta ku komba wanuna loyi u n'wi lavaka. Sisera u etlele a lovile ni nhloko ya yena yi tlhaviwile erivaleni. Xifaniso xa 12 ta Vaisrayele loko va tlangela. Vaavanyisi, ku avanyisa ka ntlhanu, ndzimana ya n'we ku ya ka 31. A ku ri Xikwembu lexi nga nyika Vaisrayele matimba yo hlula Vakanana. Dibora na Baraka va yimbelela risimu ro khensa Xikwembu. Vanhu a va tsakile ku va na murhangeri wo fana na Dibora, a ri tani hi manana eka vona. Yahel a nga chavi Sisera. Va khensile Yahel. Xikwembu a xi tirhisa vavasati lava vambirhi ku pfuna Israyele. Vanghana, Xikwembu xi tirhisa vanhu lava xi vonaka leswaku a va tiyelanga leswaku va ta hlula lavo tiyela. Hinkwerhu hi na nala lonkulu loyi a vuriwaka Sathani. Ku hlula Sathani, Xikwembu xi hi rhumele Hosi Yesu Kreste ku hi fela exihambanweni. Kwalaho u tekile ku xanisekela swidyoho swa mina na wena. Vanhu lavo biha va endlile leswaku Yesu a fa. A va ehleketa leswaku a nga tiyelangi. Tsundzukani hilaha Vaisrayele va hluleke valala va vona hikokwalaho ka matimba ya Xikwembu. Yesu na yena u hlule Sathana, nala wa vanhu hinkwavo, loko a fa exihambanweni u pfukile eku feni. Loko Yesu a pfuka eku feni, u kombisile leswaku u hlule matimba ya swidyoho, rifu na Sathani ri hlanganisaka vanhu hinkwavo. Hikokwalaho ke u endlile leswaku hi vevukeriwa eka swidyoho hi matimba ya Xikwembu. Hikuva Yesu u hi nyike vutomi lebyi nga heriki eka hinkwavo lava tshembeke eka yena. Hikwalaho, hinkwavo lava tshembaka eka yena, a hi yimbeleleni hi tsaka hi khongela eka Xikwembu xa ntiyiso. Buku ya vunharhu, Ku hlula hi matimba ya Xikwembu. Manghenelo. Sathana u hlula vanhu nakambe u ta ringeta ku hlula hinkwavo lava landzaka Yesu. Kambe Xikwembu xi hi kombile leswaku hi nga va ni matimba njhani ku hlula Sathana. Yingisani kutani mi dyondza eka tidyondzo ku suka eBibeleni. Languta eka xifaniso lexi landzelaka loko u twa mpfumawulo lowu. Xifaniso xa 13 ta Gidiyoni ni ntsumi ya Xikwembu. Vaavanyisi ku avanyisa ka tsevu ndzimana ya 1 ku ya ka 24. Vanhu va Israyele nakambe a va nga yingisi Xikwembu naswona a va endla swilo swo homboloka. Kutani Xikwembu xi endlile vanhu va Midiyani ku fuma ehenhla ka vona ku ringana nkombo wa malembe. Kutani Vamidiyani va herisile swimilana swa Vaisrayele, kutani Israyele a rilela henhla ka Xikwembu leswaku xi va pfuna. Siku rin'wana wanuna loyi a vuriwaka Gidiyoni a ri eku gayeni ka koroni. A tumberile eka Vamidiyani. Ntsumi ya Xikwembu yi tile eka Gidiyoni yi ku, Hosi yi na wena muhluri wa nyimpi. Gidiyoni a hlamula a ku, Loko hosi yi ri na mina, hikwalaho ka yini swilo leswi swi ndzi humelelela hi ndlela leyi? Kutani Xikwembu xi hlohletela Gidiyoni, Famba hi matimba lawa u nga na wona U pfuna Israyele eku va humesa etikweni ra Vamidiyani ne mavokweni. Xana a ndzi le ku ku rhumeni ke? Gidiyoni u nyikile ntsumi swakudya, ntsumi yi khumbile swakudya hi nhonga ya yena. Hi nkarhinyana swi hundzuka kutani yi nyamalala. Gidiyoni u swi tivile xikan'we leswaku a vulavula na Xikwembu. Xikwembu xi tshembisile malandza ya xona leswaku xi ta va na vona nkarhi hinkwawo. U ni matimba yo pfuna ku endla hinkwaswo leswi xi swi tsakelaka, ni loko hi ehleketa leswaku a hi na matimba. Xifaniso xa 14 ta Gidiyoni loko a herisa swikwembu swa hava. Avanyisi ku avanyisa ka tsevu ndzimana ya 25 ku ya ka 32. Ndyangu wa Gidiyoni a wu khongela swikwembu swa hava swa Kanana. Swifaniso leswi a ku ri Baal na Axera. Xikwembu xi ku ka Gidiyoni, Handzula altari ya tata wa wena eka Baal nakambe u handzulela ehansi ka Axere etlhelo. Kutani Akani altari ya mina. Gidiyoni a chava ngopfu vanhu kumbe a khongela Xikwembu madyambu lawa. U tekile vavanuna va khume kutani va ya herisa swikwembu swa hava. Vanhu a va khunguvanyekile va lava ku dlaya Gidiyoni, kambe tata wa yena u n'wi sirhelerile kutani a ku, Loko swikwembu swa n'wina swi ri leswinene, swi ta mi hlulela. Kambe a ku humelelangi nchumu. Vanghana, Xikwembu xi ni matimba ku tlula swikwembu swa hava leswi endliweke hi timhandzi, maribye kumbe swin'wana. A hi chaveni Hi dzunisa Yehovha hikuva hi yena ntsena munhu wa ntiyiso, Xikwembu lexi xi nga heriki. Xifaniso xa 15 ta Gidiyoni loko vandlha ra yena ri nwa mati. Vaavanyisi nkombo ndzimana ya 1 ku ya ka nkombo. Vamidiyani va hlanganile kun'we ku ya lwa ni Vaisrayele. Gidiyoni u hlanganile ni vandlha ra yena ra Israyele. Kambe Xikwembu xi ku ka Gidiyoni, U na vavanuna vo tala lava rhurhumela hi ku chava, va ta tlhela va ya ekaya. Vavanuna vo tala va Gidiyoni va vuyele makaya. Xikwembu xi vulavula na Gidiyoni nakambe xi ku, Ku ha ri na vavanuna vo tala, u famba na vona ematini kutani ndzi ta va ringela wena. Kutani Gidiyoni a teka vavanuna lavaya a famba na vona ku ya nwa mati. Vo tala va vona va khinsamile ehansi va nwa mati. Madzanarharhu wa vona va nwile mati hi mavoko ya vona. Ndzi ta nyiketa Vamidiyani emavokweni ya n'wina. Hlulani Vamidiyani. Xifaniso xa 16 ta Gidiyoni ni vandlha ra yena loko va rhendzele kampa ya Vamidiyani. Vaavanyisi ku avanyisa ka nkombo ndzimana ya 16 ku ya ka 25. Vandlha ra Midian a ri languteka ri ri nhulu ya tinjiya eka ndhawu ya kona. Tinomboro to hlayanyana ta tikamela a ti ri ekambini. Gideon a ri na 300 ya vavanuna, kambe Xikwembu xi va byela leswi va faneleke ku swi endla. Gideon u nyikile un'wana ni un'wana wa vavanuna mhalamhala na mbita leyi a yi nga ri na nchumu rivoni endzeni. Va rhendzele kampa ya Vamidian exikarhi ka vusiku, kambe hi nkarhinyana va ba huwa. Va yimisa timboni ta timbita kutani va huwelela, Tlhari ra Xikwembu na ra Gidiyoni. Vamidian a va chavile kutani va sungula ku dlaya wun'we hi wun'we wa vona. Vamidian va balekela vavanuna va Gidiyoni. Gidiyoni u rhumele marungula ya leswaku a ku vitaniwe hinkwavo vavanuna va Israyele. Kutani va tsutsumisa Vamidian va va dlaya. Va dlayile vo tala va vona. Vanghana, Hi nga va hi nga ri ni matimba kambe loko hi tshembela eka Xikwembu, xi ta hi pfuna ku hlula valala va hina lavakulu, ku nga Sathana. Xifaniso xa 17. Samson u dlaya nghala. Vaavanyisi ku avanyisa ka 13 ndzimana ya 1 ku ya ka Vaavanyisi 14 ndzimana ya 19. Endzhaku ka loko Gideon a lovile, Vaisrayele va hundzulukela Xikwembu kutani Xikwembu xi endle leswaku Vafilista lavo homboloka va va xanisa. Kutani Xikwembu xi rhumele murhangeri xi n'wi nyika ni matimba ku hlulela Israyele. Vito ra yena a ri Samsoni. Loko moya wa Yehovha wu xikela Samsoni, u vile ni matimba swinene. Samsoni a rhandza wansati wa Mufilista, kutani a ku ka tata wa yena, Ndzi tekeleni yena. U kahle eka mina. Loko Samsoni a ya endlwini ya wansati loyi, nghala yi n'wi hlasela. Samsoni a ri ni matimba swinene, kutani u dlayile nghala hi mavoko ya yena. U lovorile wansati wa Mufilista kambe a nga tshembekangi eka yena. Kutani Samsoni u dlayile 30 wa Vafilista hi ku hlundzuka. Vanghana, malandza ya Xikwembu, mi fanele ku lovola munhu loyi a nga mupfumeri loyi a tiyiseleke ku dzunisa Xikwembu ni ku hlayisa swileriso. Xifaniso xa 18. Samsoni na timhungubye emasin'wini ya koroni. Vaavanyisi 15 ndzimana ya 1 ku ya ka ya 7. Endzhaku ka nkarhinyana Samson u tlhelele ndzhaku ku ya eka Vafiliste a endlela nsati wa yena. Kambe tata wa yena u n'wi nyiketile eka wanuna wun'wana. Samson a ku, Eka nkarhi lowu ndzi na mpfumelelo wo endla leswi ndzi swi lavaka eka Vafilista. Ndzi ta va vavisa. U humile a ya khoma 300 wa timhungubye endhawini yin'we ku ya hi nongonoko wa tona a ti boha micila ti tshwa kutani a ti tshika ti ya emasin'wini ya koroni ya Vafilista. Koroni ya vona yi tshwile. Vafilista va khome Samsoni kutani va ya eYuda va ya n'wi pfalela ejele. Vaisrayele eJuda va n'wi khoma va n'wi nyiketa eka Vafilista. Kutani moya wa Xikwembu xikela eka Samsoni wu n'wi nyika matimba. U tekile rihlaya ra mbhongolo a dlaya 1000 ra vavanuna. Ndzi nyike tatana tinyiko ta moya ndzi he ku pfumela mbilu leyo tiya kwala misaveni ndzi lowa ku tsana. Ndzi nyike ku hlula hi ku tinyiketa. Xifaniso xa 19 ta Vafilista loko va tsema misisi ya Samsoni. Vaavanyisi ku avanyisa ka 16 ndzimana ya 4 ku ya ka 22. Samson a nga si tshama a tsema misisi ya yena. Misisi ya yena leyo leha a yi kombisa leswaku i n'wana wa Xikwembu loyi a n'wi endleke leswaku a va ni matimba. Samson u rhandzanile ni wansati un'wana wa Mufilista. Vito ra yena a ri Delila. Delila u ringetile ku lavasisa xihundla xa matimba ya Samson, kambe endzhaku Samson u vuye a n'wi byela. Xikwembu xi byele manana na tatana ku ndzi vekela etlhelo eka ntirho wa xona. Loko misisi ya mina yi tsemiwa matimba ya mina ya ta hela. Madyambu yan'wana loko Samson a etlele, Delila a vitana Vafiliste va n'wi tsema misisi kutani Xikwembu xi n'wi tshika, kutani matimba ya yena ya hela. Kutani Vafiliste va boha Samson kutani va n'wi susa mahlo va n'wi teka va n'wi yisa ekhotsweni leswaku a ya va tirhela. Nkarhinyana misisi ya Samson yi kula nakambe. Xifaniso xa 20 ta Samson loko a herisa Vafilista. Vaavanyisi ku avanyisa ka 16 ndzimana ya 23 ku ya ka 31. Vafilista a va tsakile ku va na Samson ekhotsweni. Kutani varhangeri va endlele magandzelo swikwembu swa vona swa hava. A va ri na Samson lowo fe mahlo, kutani va humesile Samson ekhotsweni ku tsakisa na na vona. A ku ri ni ntshungu wa vanhu etempeleni xikan'we ni vanhu lava nga 3000 elwangwini. A va n'wi humesela ku endla xihlekiso hi yena. Samson u kombele malandza ya Vafilista a vula leswaku u kombela ku tikhomelela hi tipala leti nga pfuna ku aka tempele. Samson a khongela eka Xikwembu, Ndzi tsundzuke u ndzi nyika matimba kan'we. Kutani Samson a khoma tipala letiya a ti susumeta hi matimba swinene, kutani tempele yi wela ehenhla ka vanhu lavaya hinkwavo ka vona. Samson ni Vafiliste va file xikan'we hinkwavo ka vona. Xikwembu xi nyikile Samson ku hlula Vafiliste. Loko a lava ku fa, Samsoni u dlayile Vafilista lovo tala ku tlula leswi a ha hanya. Vanghana, hi matimba ya Xikwembu hi nga swi kota ku hlula Sathana. Matimba lawa hi nga ma kuma loko hi ri vapfumeri, hi landzela Xikwembu, hi xi gandzela ni ku xi tirhela. Xifaniso xa 21. Yesu a hlongola moya wa thyaka. Luka ku avanyisa ka nhungu ndzimana ya 26 ku ya ka ndzimana ya 39. Endzhaku ka malembe layo tala Gidiyoni na Samsoni va fumile, Yesu u tile a ta tshama etikweni ra Israyele. Siku rin'wana u hlanganile ni wansati loyi a nghenele hi moya wo homboloka. Wanuna loyi u wele ehansi kusuhi na Yesu a ku, U lava yini eka mina, Yesu N'wana wa Xikwembu lexi nga le henhla? Moya lowu a wu swi tiva leswaku Yesu i N'wana wa Xikwembu. Yesu u lerisile moya lowu leswaku wu sukela wanuna loyi. Moya wu tsutsumile wu ya nghena eka tinguluve ekusuhi. Tinguluve ti tsutsumile ti nghena elwandle hinkwato ka tona ti nwela. Vanhu lava va sungurile ku swi vona leswaku Yesu u na matimba ku tlula Sathana ni moya lowo homboloka ni le ka Sathana. Rito ra Xikwembu, ku nga Bibele, ri hi dyondzisa leswaku Yesu u kumile matimba ematilweni ni le misaveni. U ni matimba yo susa moya lowo homboloka. Moya lowo homboloka wu ni matimba ngopfu, kambe wu ta susiwa hi vito ra Yesu ni matimba ya moya lowo kwetsima. Xifaniso xa 22 ta Yesu loko a hlongola vavanuna vo homboloka. Luka ku avanyisa ka 19 ndzimana ya 45 ku ya ka 48 na Luka wa 20 ndzimana ya 1 ku ya ka 2. Siku rin'wana Yesu u yile endlwini ya Xikwembu eYerusalema. Vanhu va hundzukile va endla tempele ndhawu leyi ku xavisiwaka swiharhi swa magandzelo. A va tiendlela mali hi ku kanganyisa ni ku tekela van'wana. Yesu u susile vavanuna lavaya vo homboloka ni swiharhi swa vona. Kutani u vulavurile na vona hi rito ra Xikwembu a ku, Swi tsariwile leswaku endlwini ya mina yi ta va yindlu ya xikhongelo, kambe mi yi endla ndhawu yo kanganyisa vanhu. Masiku hinkwawo Yesu a dyondzisa etempeleni, kambe varhangeri va Majuda a va langutile ndlela yo dlaya Yesu. Siku rin'wana va vutisa Yesu, Xana hi wihi ntiyiso lowu u faneleke ku wu endlake? Xifaniso xa 23. Yesu u pfukile eku feni, wa hanya. Matewu ku avanyisa ka 28 ndzimana ya 16 ku ya ka 20. Varhangeri va Mayuda lava a va ri valala va Yesu a va tirhisa vanhu van'wana ku dlaya Yesu. Yesu u yisiwile exihambanweni xa rimhandzi, kwalaho u file, kambe hi siku ra vunharhu Xikwembu xi n'wi pfuxile eku feni. Xikwembu xi nyikile Yesu matimba yo hlula rifu. A nge he fi ni siku ni rin'we. Ku tlhandluka ka yena loko a pfukile eku feni swi hi komba leswaku Yesu i N'wana wa Xikwembu. Yesu a ku ka varhangeri va yena, Ndzi nyikiwile vuhosi hinkwabyo etilweni ne misaveni. Yanani ha kona mi ya dyondzisa vamatiko hinkwavo, mi va khuvula hi vito ra Tatana ni ra N'wana ni ra Moya lowo Kwetsima, mi va dyondzisa ku hlayisa hinkwaswo leswi ndzi mi leriseke swona. Kutani vonani, ndzi na n'wina hi masiku hinkwawo ku ko ku hela misava. Yesu u hlurile swidyoho ni rifu. Ka hinkwavo lava n'wi landzelaka, Xikwembu xi nyika moya lowo kwetsima ku pfuna ni ku rhandza Xikwembu ni ku yingisa vito ra xona. A hi rhandzeni ku yingisa Hosi Yesu. Vutomi lebyi byi ta tshama ka hina hinkwabyo loko miri wa hina wu fa. Lawa i mahungu lamanene lama un'wana ni un'wana a faneleke ku ya twa. Xifaniso xa 24 ta socha ra Xikwembu. Vaefesa ku avanyisa ka tsevu ndzimana ya 10 ku ya ka 18. Yesu u hlule Sathani. U hi nyike matimba ya ku hlula Sathani na moya wa yena lowo biha. Kambe hi nga swi endla loko hi tilunghisela nyimpi ku fana na masocha eka xifaniso lexi. U tiyimiserile ku lwa nyimpi. Eku sunguleni hi fanele hi vulavula ntiyiso wa Xikwembu na ku hanya hi ku rhandza ka xona. Hi fanele ku xi boha tanihi banti leri hi tibohaka loko hi famba. Hi fanele hi rhandza van'wana, hi endla swa ntiyiso emahlweni ka Xikwembu. Swilo swa kahle leswi hi swi ehleketaka hi swi vula hi ri karhi hi swi endla swi sirhelela hina ku fana na xifuva xa ndhichi eka mitirho ya hava ni marito ya kona. Hi fanele hi tilunghisela ku byela van'wana timhaka letinene to rhula ta Yesu. Swi fana ni ku veka enengeni wa socha intangu. Swi hi pfuna ku yima ehenhla ka Satani, hi sirhelela milenge ya hina ku wela eka mikhuva yo biha. Hi tshemba leswaku Yesu u fele ku hi kutsula swidyoho swa hina ni vanhu hinkwavo ku hi vevukisela eka matimba ya Sathani ni swidyoho. Lexi i xisirhelelo xa hina leswaku hi sirheleriwa eka Sathani. Sathani u lava ku hi nghenisa eka swidyoho, u lava ku hi herisa. Rito ra Xikwembu ri hi dyondzisa leswaku Yesu u ponisa vapfumeri hinkwavo eku xanisekeni ka swidyoho. Vapfumeri va humelerile eku feni, va nghena eka vutomi lebyi nga heriki. Ku tiva vuhlayiselo lebyi vapfumeri va ehleketaka eka mianakanyo yo fana na xidloko lexi hlayisaka nhloko ya socha. Rito ra Xikwembu i tlhari ra moya lowo kwetsima, i ntiyiso wa Xikwembu. Mupfumeri un'wana u fanele a tirhisa rito ra Xikwembu ku herisa vunwa bya Sathana. Eka hinkwaswo leswi hi fanele hi khongela, hi yingisa eka tinhlamulo, hi yingisa swileriso swa xona. Hikwalaho hi fanele hi va na ndhawu eku hluleni ka hina eka Xikwembu ku va hi hlurile Sathana, swidyoho ni rifu hi laha ku nga heriki.